Ar yr oed Ti o ma nawr Rwy'n pawb yn gwrthod troi Eisedd ar y llaw Dim syniadau Dim mawyd Dim bwriad I roi Teithio trwy wlad Awyr yn las Y dewch ar mwynhad Byw mewn plas Teithio I ffwrdd Agwedd gas Gelynion yn cwrdd Syniadau da Yn meddalu Fel ia Teiogrwydd Yn ben Hyw, ti symud I Lundain? So dyma fi yn y BBC yn dylledu'r newyddion y sydd I chi Hymwriad I, wir I chi o'i symud i'r big Y sut I efo ti ydi Geisianadu I losgi studios ITV Dyna o'i fy mwriad I Dywedodd fy nhadu wrth fi os gyda fi job yn y BBC Yn y gyfle dod yn y man I wythu sy'n yn Lloegr lan so man y man Fi gymryd y job yn oll dan gyrach mi ond yn iob Pobl yn gweud bod ddim lan I job o fi lot fwy na hap drob Nawr bod bits o gyda ni fel superstars y TV Sy'n profaid gyda Shyri Fi ac y broet o ni Fi'n roed y TNT I gyto bach ni Down the street to target The taraf penawdau fel bwled Syniadau da Yn meddalu fel ia Teiogrwydd yn ben Hyw Ti bomio Llundain? So dyna'r stori wir I chi Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Psycho ar y mai Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Yn y BBC Yn y BBC Yo, Meibion G yn y BBC Home